chakibu kwegena na korigereirie nyore eke ewa kiao kebe obugima na umanyire negenire Yesu tukwerete asomote amanyinga akanyitekera togontiga inchensire kwana eryo menye ndimo kentari korosa goiko ngomoiko na umanyire negenire Yesu tukwerete asomote amanyinga akanyitekera. Omuya tata omobui nande omorendi omwana nande gwakorire twaomeranire ngakie Yesu ng'encho toganeti nande korigeria amarika amacheno Yesu oito omuya mbuya mono nande twakwariganiri nande togosemerete buna nonyare gotoigora chingoro chiaitu twakoreteire omonene ochi igoro onyare gotosemia toruoro toimogete kemoika kiagera naye toganetie twakwariganio omonene tata kaba amo naintwe buna togochaka nande boka totabokie ekiagera nore amo naintwe ekia twasabire twegeni togetera omwana Yesu Kristo omotori oito. Amen. Abanto twabariganirie ase maragoba eye buna togosoa ase elesoni ya gatano na rimo egokare gokwana igoro ya obobisi bwa enchili bana abo tobwateranete na barabu onyora ng'ana inche na oyo minto Damaris Achoki na oyo minto Edwin Momanyi naende twabariganirie mbuya mono ase obotegereria obuya. Amina. Mbuya mono abaminto amaene Nyasaye nomuya ase eng'encho atokonyire naende twaikire rituko riga ria rero togochikorigereria amaorokererigwa agatano na rimo naende mono ring'ana rinene rigotwotebi gorabo ng'a obobisi bwa enchili amang'ana agototang'ana niga akorwa ase abaebeso isato egesieri kia bitato orochire rwaria 20 mpaka 21 na kemo nyuma ntarabisoma nigo ntaete tunyare tokobwaterania ase twarure twarigereire egesieri gia kabere ng'a amaene egesieri gia kabere orochire roro orotang'ani mpaka orwa 10 nigo twaroche naki Nyasaye agoraki agoting'ia obwamate bwa kera oyomo oito buna agotorusia korwa aria buna omwana oria omoke Jessica naende mono ase orochire rwa 10 na kemo mpaka 22 nigo toroche obwamate bono bororo bori kwegeire ime ya Kristo gwetera ase okwegena gwetera ase oboigweri bwa amachiko no ne chira chiaye bono nigo okwenda gokora gochia ase abanto ki abamino twaroche iganga ya omosalaba gose okobwatanigwa kwa bogeka bono rero tochikorigereria obobisi bwa enchili in other words egento rero tochikorigeria keime ng'a narocha amarika aya nkering'ana ki Nyasaye okobwereire bono omobisi oria oime omobisi oria oime ng'orori oyo obonche in other words ogokinirie ase obuya bwaye bono rero egento tochikorigeria obobisi obwa enchili in other words yaani enchera ende nering'ana ki naende obobisa bono naro isiko oyo bono kerecha agotumeka abanto gose otumeka amaruoti gose otumeka chinchera chinyinge igo bono rero egento tochikorigeria kere iga nkering'ana ki amaene Paulo nanyarete kagosibwa ekero agosibwa aria ase Rumi echera ya Rumi nigo yarenge embe mono naende mono lakini tachiete gokora ki tachiete gokuma oyo igo bono abaminto rero egento tochikorigereria maene mono tobwaterana ase obwamo nkering'ana ki Nyasaye okobwereire omobisa bwa obonche bono omobisa naro otigaire oyomo omobisa oroyo oyo oyokoroku bono shetani ogotumeka abanto bagende mamincha na amaigeri aria ogoraki aria okwegeri gose okorokia ase chimbu chiao igo bono rero ekino tochikorigereria buna Paulo arase echera naende mono naro omosibwa ase eng'encho ya Kristo actually niga tari ase eng'encho Rumi emosibete lakini ase eng'encho yaki Kristo akorete ki anchiranire obotumo bwa Kristo naende ekero kwerura ase Kristo goika obe omosomba
actually iyo na bere kurwa mariko na bato kingana ki nya tuli omusombo shetani ni goro omusombo Kristo nabo igo igo na ba minto la nguchosege tutole anebo no bubisi obwenchiri unabole elinde tunya tokorangana ki twamutamire Kristo twamuire byonse ine ntonyore mechanda gose nigo nainde togotwerereme ya Kristo ekino tochikorigeria rituko ria rero na nama tusegetu nembu ya Paulo buna tumetwe elinde tunya togosegetu ase obwamo na nama no tukina abuna nyasari geti tukina sekerenge kemo abebeso isato emerongo ebere na kemo ekino kiochu gotora ase rituko ria rero egosoma gaki asare ere oyora nyare gokora gwetania mono kubua aya togosaba gose aya tokorengereria korengana ne chinguru echigokora emirimo imase tole asare ere obonene ase kanisa na ase Kristo Yesu goika ebigori byonse kale na kale amina igebyo ekino kitokyo chikotora anamara muna twarorire ngana ki ase obumanyi obutogo chikonyora ime ya Kristo gotokonya bore na namano tali ase kiare kigioka nyane kiare kyo karaki bona nyore Paulo kero kiare ya Paulo no kyo kitole igo bano buyona batoboro chingana ki na babwate tenga kiri ya Paulo na bana intu bagendere tokonya bona kigekoro ekiara ase kiare bakekere Yesu Kristo arache anyorere kanisa ere enchenu elinda gende kinero sobo gose seito yona elinda totimo kaso bwamo igo yaro gochaka ngana ki asaba ebeso isato kesieri kya bitatu Paulo ni ga gochakira mangana amanene ayo akonyora akunire aguri tangani injora Paulo konyo torokereiria amasese nigwa ayase kesieri gitangani gose egesieri gitangani kya ebeso igo bono nkogendereria ari amangana ayega ase kesieri kya kalenga kya gatatu nga abantu bebisa kubabeire abanyamwando amo naintwe ebimo byomubiri oyomo na ababwatani amo naintwe ase eira ere ase Kristo Yesu ase enchira yenchiri na namono nande neisa kobanga ekyo tige koba egento kyogoichania gochia ase kanisa ya rero eyo ichire abantu bebisa ku nigo kiarenge egento kiarorekanete koba ekeyia ase abasomi baye abange kerokeria inyora amaseseni ayo mete to amaseseni antu ayeroche gesieri gitangani amaseseni amatangani no kwabirwa amaseseni akabere no kwegwekewe kyomo ikoma chenu amaseseni ande kwabera umunyamwando no munyamwando ngo inatagwatsa amaseseni ani garenge aba yaudi go bayerete nga nigentu kyabo kyarenge gyoke kenyene bono Paulo gaiga ngotote ngogendereria ara ase gesieri kya gatatu kobate bono gaki amana amaseseni ana bareteire na namureke na bareteire manyang'ana ki amaene nyore ne michando urachikonyora kurume kero kende Yesu kobwereire lakini michando nicho konyora kurusiko igo bano tobwane tiotigo amaseseni ayaite bosa sengencho inoro muroberio Nyasaye na namono obuire ense yega ntwaro chama igeri amaye gagotetinga tito ichana asengencho yake Nyasaye okoreki obuire ense yega tunya tugotwara omoremba ase ebirengere byaito abalimu bono inkitwaro chabu kitogendera taso bwamo ekebungo nche ndagani ndaramentera muna nabwate obobui gokora amanene amange gwetaniro nari orasabire no sabera yani chinguru chire chiomogoko sana chinguru chiomonene tata nchibwate no mate no ene obobisi obo muno omobisa wansa kugamba nere omobiso kwa mwancha okomwancha gete utanyare koerasana nayo manyene obwancha ni obo okobwata nuko okogwe chinguru chiya Yesu itomuya na nege kone gete bakano Paulo manye tata arobereti ata kiamocherete buna a surprise na bebi na bondoche byaikeranire ekero gikeranire kerese kebungu ekegekora sunja munanga ki ese chinguru chiri ime yaye gokora manene bakano naria utarasaba amina anje gento narorire abwaso ogochakera narorire nga Paulo igabwate commitment igeruete gochiaso gokora egasi obobisi obo amina gochiaso obobisi obo obobisi obo naye bwabisire ere bwerure naende engencho y'obobisi obo
igakogoka ng'aki agera omanyire obobisi obo bwabisire kare botaigwire gochia asondo lakini ng'ere oboigoreirwe ama na abandu gochi bosiankora tore ng'a bantu kibarie baigukonya baigureirwe tari ere omotang'ani rende lakini ere omanyene bwerure bono ase eng'encho ya obobisi obo ng'a bono ere iga abwate omogoko ase eng'encho ya ekanisa ng'a naende ekanisa eye mbora naeire obobisi obo ng'e eboire isiko egera abanto bari isiko bamanya ng'aki ng'omaete obobisi obo tari bwa abanto gete barabuboka nobwatwa ensi eki naki inche kiangokire ng'a Paulo enchera erwete inturende obobisi obo ntoboire ntwerwete bose enye ntoramanya ng'a ntoboire tiga tomanya bono ng'a obobisi obo igo toigoreire twensi na tobwenerete koboire gochia ase bari batarabona. Amina. Ase obweng'e nigo togosegetwa ase okoba abamo na Paulo ase okororera enchiri riyanda ng'a negwenete korandigwa. Igo gaki kitwamanyire ng'a amaene Yesu Kristo ng'a Ngai omosalaba nekoreta amo inki naki babona amaene kitwerure ime ya Kristo na Kristo otoraire amaene nokorekera ekemo norandie enchiri eye riyanda ase eng'encho naki amaene riria twasirete kegora by the enchiri ene yo neyeri iyanda nchira kieye yani Nyasaye gaki otororeire amabera ibaga tobwente gosirakana kare otokwereire otwabeire bono totebire bono inchuo gaki ngikera abatange nobwanchani ona akoreki narura ase more igo bono naki Paulo akare gotosegeta amaene obisi obwo enchiri naki twekire kobomanya entunke yo kera tutange mobisi oyo isiko buna twarocha abaebeso ibere erochero rotang'ani ng'a shetani nero oro mugambi bwense nandi nabwate gochika kwaenere tagotonyara kitoreme yango onye nechera aratoire echere nabo tokoirumira kina Yesu Kristo nakoreki narorekane gwetera ase amang'ana aye echera buna tochikorora Paulo omotomwa osibetu ase eng'encho y'abanto bebisaku igo nigo togoteba ng'a naki ntete nsoma abebese eyo isato ekemunge ekemo bakabi orocherero rotang'ani mpaka orocherero rwagatano na rimo naki ase ayo inche Paulo nabeire omosibwa o Kristo Yesu ase eng'encho yaino ino abanto bebisaku negenire ng'a mwaigure amang'ana oborendi bwa obuya bwa Nyasaye obo naetwe ase eng'encho yaino ase okomanorerwa natebetiwe obobisi boria buna nabarikera rero iga ase amang'ana amake ase ayo ekero morayasome namonyore korora okomanya kwane kwa obobisi bwa Kristo orochire rwa gatano obobisi obo Nyasaye tamanyetie mwanyabanto ase ebigori binde buna obo ase omoika abo abaigoreire abatumwa baye abachenu na ababani bitano na kemo obobisi boria nobo ng'a abanto bebisaku babeire abanyamwando amo na intwe ebimo byomobere oyomo na ababwatani amo na intwe ase eira ere ase Kristo Yesu ase enchira y'enchiri igo Paulo amaene muna twagichakire kebunge kigitanga orochero rotang'ani igo totebing'a naki obobisi obo mboring'a naki abanto bebisaku na abanto b'abayahudi bakoreki baretirwe amo gwetera ase enchiri na enchiri eyo ning'o Yesu Kristo gokwarai gokwasa omosalaba igo bono nigo toteba bochinse ng'a naki emechando ya Paulo nigo ekororekana egosiongororokana ogochandika kwa ebirengereria ase eng'encho yogosibwa kwaye ase eng'encho yabegeni ekiagera koba omosibwa nigo kiarenge rimoncho rinene kegima irio ritarenge gwanchirwa omonto koburukana n'abanto bande igo twarorire enchiri eye Paulo akorereki koretera are abantu baebesa actually inyora kwanza ogokora kwa abatumwa ekero tosoma ogokora kwa abatumwa abuno tokorora okoigekeru kwe kanisa yabebeso na namaro by the ekekogera Paulo akubwatwa akoirwe echera abantu bachite bari bagosasima kanyasaye ka Diana aiga ase Efesi kanisa ere tigo bachite bakati abuno omonto onchuranira enseye bakarete buraburu ekigekagera Paulo akoraki akabwatwa bono kike bono togotebunga igana ki nyore Paulo ora ase echera ya Rumi ime amaena agende tokobasigete na kubatebinga naki
tari room ye mbwatete tari arensi bete after all bonekera tosoma gukora kwa batuma 16 ndroji Paul gakubwatwa nande Nyasaye kagoraki gakumuigurira ebinyuri biria sibirari asechera aroro nande agotera na Paulo na Sila gari asechera makumurinde kana gutabuka ube banta abe bachite kale ani no baisa na sitabu lakini akobate yaye lakini batasibirie inato kwa Nyasaye na babwatu kubua goko batebona koraki tamage kora nabasiboire igo nato kwa obosibuko basibire tari bina room basibete nigo basibira asengenji yaki igo batagete banyare bakorokinga Kristo nabwatu kubwana na Nyasaye nabwate inchira yayo koraki yokoikera kero ya moito onya maene ka gochoreire inchira yo kwenda bono na kipa na ki okomano kya batatebana nga oyo choroirwo moro na itu no moro oyo choreirwo oswa na koreki na oswe okora kwa batumo 13 na bebe bani na to kwa Nyasaye na tubekirete bintana na maite kana ki igente kyo kero moro yo goita bono Yohana mubatisaji ngikya muitete bora abutu abutore twe ebigoti Yesu natabwata kubwa ko mokonya nabwa yani igaiga bano Paulo ekera ko tabo muno usibetu asengenchi abantu bebisaku tali na room eri musibete etagete ko koreka muna nebwato kubwa ne eri asengenchi yaki Yesu Kristo ocho mochoreire enchire yo na namono oerure asengenchi amanyete ngana ki enchire yo bobisi shetani akarataki nategete kunyepinga tatagete abantu bakoreki bache amo na Paulo ochorirwe koba oyomo asebaria batumirwe erinde gokoraki kurandi obobisi obo na Nyasaye obachorire koba abanyamwandu bangu baye igo bano kitotwatebunga emichandeye karo twasomeke bunge kinkiringana ki emichandeye tari na room yo yeretete kurinde Yesu Kristo koreteki uyanchirete akanyarga kubwatwe kali ase obosibwa norekero totebu by the way inga kiri essentially eri entangania musibwa ni gari gwetire michande mingi sana tenga bune ya rero riri by the way gototebunga ni indagira na bieka kware kwege ukwerose koranga ki abaminu nae ba ogotegemea abaminu na gochichara chia rero kwandororo kwegwe ndagira chingendo no kimango chana igotimai bona na gochinkwe gure bono ere ni gari nge koraki ni igare gwichandikira rero bieko manyene kwiragirira kire ni gotoroche ngamaene singencha maito bobisi bwenchiri eye ekinge chetu komotanga nigagendera tukorandi enchiri eye na bantu bonse bakoreki banyimanye twasoma muna ukosibwo koime ya Kristo mwalimu bono mwakeresire buya ukosibwo koime ya Kristo nkorokioko ngaki ya ngaki bone kobeku buna obo musibwa o Kristo esingencho ya ebisa ekero usibire ime ya Kristo nekero gwancheranire enchiri yani kwaru omaete igoro omosibuko chiase omonto okogambirete nane tomatenge chinguru chirense ye nibere chioka chinguru chia Nyasaye ne chinguru chia birecha na chichi chioka igonye inye kogambeire na birecha ase ogokora amakoru amabe agosibete omaete negesibo igogoro omosombo nekero gwancheranire Kristo bona nande gente kanene ngeringa kinga Paulero otestiria abwonsi atemire muino nande onchokire gocha muine bona gatengera akaro musomba nando musibu Kristo asengenje yaki oitabirenire Kristo ngabono Kristo nero komugambira na kitu atabibunge karare ngasechera ekaro basibori twa amagoko ebinyuri biri bikagwa nki batare kurwero kiagero ori bari umusomba guchiasare tatagete baruo bero otagete obanana bwaye bororekane no murindi bwechera actually agatoreka agaikera Kristo asengenje okubanyakoria nyore basibore twe binyuri biria akanyaro gutoreka akabatura tumweita otoragenda bono gwakeresire buyo mwalimu nase gwachoro gochora kwao abuno okoba omusomba bono nakiaberete no musibwa o Kristo keriago kwana tari esengenjo ya ero munyene Kristo keriakorandia obwanchani obono obo mu bwa Nyasaye igakoborete esengenjo achorire Kristo naende kali ime yaye bono garo musibwa nase ebibe naro gogochora ebibe nahe kwabo musibwa bwebibe kereja nero gukora kereja no thana onchoka gochia chega gochia Ruana gochia esegi chayo yo ngakio yacha mono iga
uyoretire obobwiri na noboro gina na mangana ma eke bono kwabo musibwa ayekire ngaki ogenderete kurigi ngaki ogo perfect yo skill yawe ngaki oko yakora yaba chinguru mono ko bwa igoro so abu no bosibwa na ime ya Kristo naro ngaki bono gaki ochandegete kuruma yankora ngaki mbaigu bono dingane lindi aba ikera onchoreire kwana gupima nande kirasi kuna gupima korra ngaki ndi yaikire kwarra ngaki ya ikera abantu nabo igo bono Njubana arotaka gukorera komenta abo ase mwalimu buna atasomire ande egenta ateba paka nande nacha kunyora na inche ngana nyambo no iga nabo tagenderete komenye obugima buri kabire ngo monte karane ko bobusibwo yarengeri machari ne ande tuirane maega tuinyore Paulo muntu kyurenge Paulo no muntu orenga omosomete kuna gamali orenga omuntu osomete bono iga toratebe nga ne professor toramurenge lakini igasibire ngabo ogusibwoku okuguta n'obusoku nyerekera alengari egento kiamo chandete ase enkoro yaye ngeri ngaki bono bunansibira ogosibwa tigwancheire kara gwasibiru igoro omonto onkoragereire ngaki gosabegeni aba bagochikoba kiagero magari kanisa yaringa no gochakigo na kogendera naki abantu baringa gochandika chingo kichiri bono ere egento kiamo chandete bono nasibiru ogosibwoku gwechera koreri mocho gotatakeiri ngaki gosabegeni bagochikoba akaba no goichana nakibona akariko batabinga ere nonye gasibire lakini abagendete korandi enchiri ingayigo bamanya ngaki ogosibu nonye abantu bakwiranga neri mocho tari mocho kiagera gosibu kwaye mamocho kiakara tabwate mamochande egere bamuitabe na barabumba isokorera busoku inga gwasociate nere lakini bamanya ngaki igasibire singincho yake singincho yenji inga iko ntulende abantu barakonyara bagosibu yabakonyora umuntu osiboru wane karago chomete muntu tayibotaka kabangene akororanga umuntu yaragiriria abasigo ntambukiri yokoragerera bibe mono abasigo ntambukiri yokoragerera lakini gotambukiri buti koiyo no muntu nyasaye gento kia mobege tororo olani oruro toba welcome amina igo natogendrete igo nande gento kende gia kabere Paulo ni gagoteba ng'a nere oetwe gento akoruka oborendi bw'obuya bwa Nyasaye maite ekero tari ase amatemo tokumanya bubuya bwa Nyasaye naki obotambang'ani Rero ki Paulo agoteba ng'a naki oborendi bw'obuya bwa Nyasaye ekero abwatire ari ase echera omanyire oborendi bwang'o bw'obuya bwa Nyasaye na namani gagoteba ng'a obu aetwe ase eng'encho yang'o ase eng'encho yaino abantu bebisaku ene kanisa agotebe igo natogwati gakinya ase obuya obatwaire tari buna nase eng'encho yo yani kuinche bieka obuya bwa Nyasaye n'obuya bwokorera abandi nokia kenyore kara ase echera mari nokia agototebi ne michande mene tari mang'ana lakini tachikorora emichande eri na namani era akarra n'obuya bwang'o n'oborendi bw'obuya bwa Nyasaye obwairwe ase eng'encho y'abantu baki abantu bali bataramanya ng'o obobisi obo bw'enchiri eyo na namani ochinsa amagoteba ng'a oboteneri obo gose obokoreri obo bw'obuya n'enchira ya Paulo yogokwanera emeremo airwe yokorandia enchiri igo bonekera amaene kwamanyire enchiri eyo obobisi obo bwa Nyasaye yokoreta amo amaene nkina keba kende nkio kirakore ki kiragotanga ase eng'encho obuya bwa Nyasaye naki bokorete ki bwakorendire negento kende gia gatatu togotwarorire nkering'ana ki Paulo niga agoteba ng'a obobisi borokigwe gochia asare ring'ana atiekire kobeka ase riruberi bobisi kiobo obobisi obo mboring'ana ki amaene Yesu Kristo niga atagete abayahudi n'abantu bebisaku gosekera yomo itogotoka ase ense iga babegente kering'ana ki kirekemo na namana otebire tari muna nere biokomanyire korende nyore mbaria bagokora ki barababani abani bano bantu kiabo abani aba otara bono tigangiro yore very common kuna Isaya bari bakorora busyo wetera so umwe gatari chinguru cha kiagara first Peter ngo tatebie ingo mangana atari ga chite singo chinguru cha lakini wetera so umwe amina igo bono abani ga gukwanira mbaring'ana ki yasi chikanise chitu Nyasaye obekira ababani kiagara agachora abandi babe aborokia abandi baba balisia abandi baba barandi abandi baba babani igo bana ababani abagukwanira mbaring'ana ki obaorokirie amaene abobisi obo onde bwensi ogosoma obani gwikamanyie nere enchira Nyasaye akorete ki atagete ang'abantu mbabwanete okobang'ana ki
obwanete gochamo ineriganga ya Nyasaye igo bono amaene bobisi obwenchiri buna togendete korokerigwa nabo Paulo obwatirwe nwara ase emechando emene lakini tachieti korora emechando eria igaroche oborendi bwango bwobuya bwa Nyasaye negento kendi gia kabere eriganga yaye nokorandia enchiri yobobisi obo nenchiri yobobisi obo nokoreta amo mbuya mono egento ekamabono nare comment ngabona abantu abarengechi ebikundi bibere Paulo gakare kobainyoria ng'aki obobisi obo bwabaretire amo bono ntori goteba eno etwachire amo lakini oyo noyo bwebisaku nainche N'Omoyahudi. n'Omoyahudi Ya. ase egesongo yaratanga co-hairs ngabona omosangerete omwando more mwensime omwando oyo omosangerete onde tayobwate chishachietanitu nabo igo kuna Kenya abandi bari shareholders abandi batari lakini agoteba ng'aki n'obonyamwando obo igo chishachire ikwa emisonisi amina Igo. amina ekanisa ekomanora obong'aini bwa Nyasaye gentekenekia ekanisa ekomanora obong'aini bwa Nyasaye ntete some ekebungo kendrete ase twatigera ari 15 na kemo bono ntete tuchakera 15 mpaka 13 ochakera 5 na 2 mpaka 13 thank you igo 5 naika 5 na kemo bono genguchakerea 5 na 2 buya mono mwarimu nabo ngakorwo koba omosomba bwenchiri eye koreng'ana nekewa kiobuya bwa Nyasaye obo naetwe ase ogokora gwokobua kwaye inche inde omoke kobua abantu abachenu bonsi nonya nabo nkaegwa obuya bwokoranderia abantu bebisaku obonda bwa Kristo obo botari korengeka amina verse 9 abateba nkaegwa kobaorokereria abantu bonsi barore omorobiri bw'obubisi boria bwabisetwe korwa kare ase Nyasaye oyo otongete ebinto byonsi 10 erinde bono ase enchira y'ekanisa obong'aini bwa Nyasaye obore n'eching'encho chinyinge bomanyekane n'abagambi n'abari n'okobua kwa igoro 11 nabo kwarenge okoria kwaye gwa kare na kare ukwo aikiranetie ase Kristo Yesu omonene oito ase ere ntore n'oboremu na ogosemeria kwogosoa ase enchira y'okwegena amina gaki nabasabeire timo okwemioyo ase eng'encho y'ogochandwa kwane inde nakwo ase eng'encho yaino okore obonene bwaino amen igo iga nkitogotebigo ekanisa ekomanora obong'aini bwa Nyasaye ng'egi ekanisa agebwate obong'aini obong'aini bwate nande mono egento gekora ekanisa eye Paulo atebire nkiring'ana ki n'obuya bwang'o bwa Nyasaye obuya bwa Nyasaye nigagoteba verse 9 aragoteba ng'a inchende omoke kobua abachenu bonsi nonya nabo nkaegwa obuya bwokoranderia abantu bebisaku obonda bwa Kristo obo botari korengeka nabo igo egento gekoreta abantu aba abang'aini amo n'obuya bwang'o bwa Nyasaye n'obuya bwa Nyasaye nande mono omobani omonene nainche twatigere tugosibwa omwari ase ense eye iga niga agototebia iga ase egetabu kiaye gia Steps to Christ agoteba ng'a nabo ekonyarekana ng'a enchira eye Paulo akorengereria netoke komanya buya amang'ana aya amanyire mono buna okona komoika Kristo ang'e buna okona kwerora koba omobe mono omonyagibe mono buna okona komoika Kristo ang'e buna okona kwerora koba omobe mono ekiagera okorora kwao nigo gokoigoka mono nabo igo noboreu bwao bororekana mono maiso marore n'omwatananiko ochaka kororekana ekero okoreng'anigwa nembwa ya Kristo enyikiranu amina igo Paulo igagoteba ng'a amaene ase eng'encho y'obuya obo nyowe narenge agake bono inkiamineti agageta ike mubiri tari kemobere omwari amaene inyora omosacha oni iga arenge omosomi sana nande ase Yesu Kristo amoruseti igo togotebigwa nere orenge omomanyi nande niga nere orenge goita abakoreri ba Nyasaye nabo igo gakwenda Damascus gochi gokora gochi goita abantu ase eng'encho bakwenda mamincho nekibaya amanyete gwenga kie ekiamanyete gwetire kiasomire nechisemi chiaye naki bono togotebia yaya amaene chisemi chiense eye iga nigo chiroborire ase Nyasaye nabo igo bono kikakwebwekani baroteba obe amaene nyore nabwate chisemi chiri amaene obuya obwa Nyasaye ong'orokire ng'a chiri tari chirochi chiabwanete okora ki
chiabwanete gokora buna nabwanete gokora korende ime yaye bono ng'orokereiri naende ime yaye naki ekanisa erakinere erinde nyare gekoro kiki obong'aini obo gochia ase abanto gose abagambi baki abagambi b'embea igoro gaiga igo bono gotaka gotwara obong'aini obo amaene goika okine ase obuya bwang'u obuya bwa Nyasaye tari ase chinguru chiaito na ase obuya bwa Nyasaye na obuya obo mboro obo ng'amaene nokomoitabera na Yesu Kristo nakoire echera ime nakoire ndonsi akimobwate buya na ase agokora abu nagokora ki nogochia Nyasaye atokonye nogochia ande omwarimu nabuga komenta iga muno oboka obo Paulo akweiroka omoke ase abatomwa bonsi iga arengere omate naende buna gwatana Ellen G. White agotana okero ogoikang'e na Kristo mono muno okona kwerora buna ore omore gwang'ana igo Paulo iga aroche na gaki oyo ninche moisonde enarenga omobiso Nyasaye bono iga Nyasaye ong'abeire okwaberu igo gokora kwarora buna Nyasaye kwarora ore omoke ogwekei kabisa kiagera gwakoreirwe amanene otanyare kwegena ase obogima bwago okoreirwe amanene oirwe obuya obonge ase obogima bwaye muno oyo nere bono Paulo ogotangasa Kristo oria are kokorera amamicha moisonde bono naberoche buna bokene okoreirwe amaya bakarora buna nche timbwenereti bono naende bwenyenyekera buna Nyasaye atagete kiagera ororire nata taisaini oborewu obo Paulo agoteba iga eroche koba omonto oirwe obuya gwetania mpaka korwa egesunte mpaka oborabu mpaka naye na abanto kibakomorigerere na oyo nere oria kende rinde igo orenga omobiso o Kristo buna bono naye nabakomorari naende buna bono nabagotorandia obwanchani buna bono iga naende tari gotokorera tari goetikina onde bwense yagweterikina buna aye gomenyete bobe aye omenyete bobe buna are kobabusa buna arenga omoiti ebi bionsi bono oikire ase iga aroche ekerenga abekirwe na Yesu tabwenereti amina tingo nacha egento kene narenge komentere ekemo twakwanire abaye bese isato 10 ng'a chinguru chiembeo nabo chitakeire chimanye obobisi obo bwa Kristo ng'a nane ng'akibona abanto bebisaku bakoretu amo ekanisa ebono nkorandie kare igoro y'obong'aini obo babwate igoro y'obobisi obo tokara gotebiwa bono inkibona gekogera barandirigwe chinguru echi gekogera chirandirigwe omoriki gara gototebi ng'a chinguru echi chitagete chirandirigwe kore ng'a okobwatana oku gwekanisa nigo gokworokia okobogwa kwebirech ebi goika ebirech ebi bimanya ng'a mbiri ororo mirere na mirere mbiri ororo ase engaki omwarimu gaki tobe bagotosomera ekebungo kera iga totaraonchorori kiabagaratia eyemo egekoeresa buya bori na ogokoreria oko gwa Paulo abagaratia eyemo inche Paulo omotomwa tinatometwe korwa ase mwanyabanto gose gwetera ase omonto korende gwetera ase Kristo Yesu na Nyasaye Tata oyo omobogetie korwa ase abakure amina muno oboto ogokoreria oko gwa Paulo tari gwetera nguru chia mwanyabanto tari mwanyabanto ore komotoma iga atometwe na Kristo na chinguru chia Kristo tukamubwera yani onye tari Nyasaye koigora onye tari Nyasaye kango ng'aitware koba nakwo kuribori nareko amina igombi yamono amaene nabo ekanisa ekomanora obong'aini bwa Nyasaye igento twarusiri abo nkiringana ki okumanora oko nigo gwetera ase obuya bwang'u ase obuya bwa Nyasaye ekero ku understanding ng'amaene Yesu Kristo ondusiri ase akong'u naende mono nigo ngokina ase obuya bwang'u ase obuya bwa Nyasaye igo nkomoigwera ase kerekemo aya Kristo okomenya ima ase chinkoro chiaito togendere abebese erisato orocherero rwae 14 mpaka 19 ase ayo namobekere Tata amarwa ense ekiagera bonsi abakorwa ase Tata abare igoro na abare ase ense nigo bakorokwa ase erieta riaye nasabire ng'a koreng'ana n'obonda bwa obonene bwaye abanchire momento chinguru na okobua gwetera ase omoika oye ase omonto ime na Kristo amenya ase chinkoro chiaino komwamwegenire nasabire ng'a
inwe komorabe nemeri ase oboroso ase obwanchani monyare koba ne chinguru ase okomanya amo na abachenu bonsi obogare na obotambe na gochia igoro na gochia nse na komanya obwanchani bwa Kristo obwetete okomanya erinde monyare goichorwa nogoichorwa gwonsi kwa Nyasaye. Kristo okomenya ime ase chinkoro chiaino. Yesu Kristo gaiga amaene ototebiri ng'ana ki ntune yamate eyema monere. Na gaiga Kristo egento Paulo akare gosegeta buna torega kero yomo itonkeri ng'ana ki gaki gatunya tokomanya na Nyasaye nyareka gotoigorera obobisi bwaye bubwanchani gaki na tobabare buna turabe bado intune yamate yangu ya Nyasaye na nemo nabwate gangenene yogotokonya gwetera ase obwanchani obwaye bona inyora kurwense yagatonge tunkoigune kiribu miaka 6000 yaitire kurweri gake Nyasaye Nyasaye tari bubwanchani nango takwetio mayamo naintu norochese chafugete igarakini bado nabagendere tubwanchani obwaye ama gochase ngo ase turi nyohe turabare gakina batageta tokumanya ng'ana ki obwanchani obore abwate akibonya bagotwerera ase chinkoro chiaito erinde kare bwatwereire amaene bono tunyare tokumutarera nkina keba. Amen. Abarimu Muna gwakwana na kango igakweta omoyo kare obuya bwaye nabuo tobegete oro nane nabuo agenderete gotomentera kiringa ki omorikio ogosoma kwa rero igakobeka obomo obo nabwo abetete chinguru nabwo abegete atang'aneti motwe muna obomo obotwa obwanchani bwa Yesu ogotoreka kwa mwanyabanto ogwacherete kero yomo gochora gotaiyo onde ataiyo ore kobeku kando onde taiyo ore gotebi ore korokana muna gare inseko bwoyo onde wansipi etwabege tutokobeke genteke mo efamilia obomo bwenka obuya bwa Yesu ama obore bweto bwansipi bogatindekwa tugatuka tore moyo ime ya Kristo obore bwa kero yomo bukebeka gwetera obuya bwa Nyasaye taira yani okweba omaete okweba ngaro omonto agokomocherera lakini kweba omaete kitaira isi oyu Nyasaye tokunyara kwabera monto naende bwebera isi onyete Nyasaye naende kena kigiakorekanete gwetera enjiri abantu bagacha koba egentekemo bakaba babuguriraneti oigwere toyonda amabere agacha imatare ngororo obwanchani bwaime bugacha ime butare ngororo okoganeria omonto amaya gotare ngororo ugacha amayonsi ali oratebe igoro ya Yesu ito akarorekana ibono bono ngarekomentera bono igoro yo obwanchani obwa Nyasaye Paulo gakare gosaba ekara gosoma togosoma babesi 19 amo na 12 Paulo akare gosaba nga abantu aba ba Efeso aba Efeso aba abantu abebisaku bamanya ogosemeria oko kwa Nyasaye ogosemeria oko Nyasaye abaire osemeria oko gwa Kristo kori ime yabo ng'aki bono kore ng'aki kong'anya bamanye naende bagutware ogosemeria oko naende bamanye ng'aki mbware kikogochia ng'agatagete bamanye obogare nobotambe na gochia igoro na gochiense ng'aigo in short obuyobo ng'aki bandate obwanchani obwa Yesu Kristo igo boetete kirasi hasta yobotai nebo chiete igoro bokagenda ensema bokachinse bokachibosio bokachimae nebotai igo bori kirasi obwanchani obwa Nyasaye bori kirasi nende bwisaini kiroyo. Amina. Amina. Obonene ase kanisa na ase Kristo Yesu togosoma ntwagesoma na ntatukeirore Abebeso 3 2 na 21 gaki asare ere oyo ranyare gokora gwetania mono kubwa aya togosaba aya tokorengereria korengana ne chinguru echigokora emirimo imase tore asare ere obonene ase kanisa na ase Kristo Yesu goika ebigori byonse kare na kare. Amina. Nkitogotebugabu ase ogotogia oko Paulo nigo akomubaka Nyasaye ase ogotoreka arure gochia ase kanisa gwetera ase Kristo Yesu ogotogia oko gwa Paulo nigo kogwenete gosomwa buna omochengo bwokobua gwa Kristo okwo butatware omwario korabeo libaga yabegeni. Igo egento kera iga nking'ana ki amaene
Paulo gochengera are okubuoku kwa Nyasaye. Amen. Naende mono Nyasaye gaki nere no kiagende Paulo agende tonya gotosegeta ase obwamo naende tosegetane nkering'ana ki gaki tatunyara tokomanya obwanchani obwang'u bwa Nyasaye na obobuya obwang'u bwa Nyasaye ase eng'encho igoro yerure yonsi maete eki Yesu Kristo achete gokora amaene tari buna are desperate. Actually ase korora buya abanto bare desperate nintwe, lakini ase eng'encho obwanchani bori bwaye bokorete ki bokobetereria nabo baende para akare korikera abakorinto agotenga ase eng'encho obwanchani bwa Kristo bokobetereria nigo ngokora ogwancha kwangu bwaye. Yaani natagwara obwanchani onigo obwanchani bwa Nyasaye nigo bokobetereria naende toise komanya obwanchani obo bono amaene twamanyire obonene bwa Nyasaye naende tari ase chinguru chiaito gose tari ase okobetereriwa kore na ase eng'encho roche ng'ana ki nyane Nyasaye bwekombiri bwensi pi erinde gocha kontoria nanche nki gose ndakore ki ndamoe na kero kweboreri iswali eri kwama goteba bono tata nabogoire egekombe eke nagotunyanire narure obogima bwane bono nkora ki kabe murayone. Omwalimu nabo ngakiende nkorora ekegusinge ketake bakanatonera kobasiri korwa egesongo buna kere buna obwanchani bwa Nyasaye egesongo egotera nabo bogontanga omaete bogotanga gokora amabe bogotanga bokogiterete na ayeme paka eye goetanite iyo obwanchani bwa Nyasaye ebokobetereria naende nekende na egesongo gwatera nabo bogontanga kwabago ore obwate space egoisaine egokora amayoka. Amina. Kiagera n'obobui bwa Nyasaye naende obuya bwa omonene nabo oragere nebono inche bono nkare kororang'a Paulo nonya okare gokwanera igoro ya ekanisa y'Abaefeso oyakoimokereria igoro ning'o nkristo Kristo oywo ki Kristo oywo ore omotwe bwa ekanisa naende nere omotoria bwa ekanisa ng'eko Paulo nonya okare kobeka chinguru igoro ya ekanisa y'Abaefeso nokobainyori akobainyori ng'aki amang'ana ayonsi pimo tweigure ogosemirie kotokare gokwana ama nobwanchani bwa Kristo esosi yaye ning'o omochakano yaye ning'o Yesu Kristo bweka naende nere akare kwimokereria igoro ase enchili yakorwa ase Abaefeso. Amina. Igo abaminto Yesu okuba no togokora amaene ntaete korwa egento nanche nabwatire abo nkering'ana ki amaene onye tomoegenete Kristo onye twegenire tata amang'ana aya are ase Bibilia bono tigabe nare ekiorokereri kiaito obobisi bwa enchili eye nering'ana ki inki nakeba Nyasaye nataete gokora ki nataete kobeka amo tari mang'ana ense eki erakore tari mang'ana naki ense eraimokerera igoro mamincho ya amang'ana aya korende ekero kwamanyire obuya obwa Nyasaye na ekero kwamanyire obwanchani obwa Nyasaye buna borasambeka ase enkoro yawe ime amaene notigare korendere nobuya bwang'u nobuya bwa Nyasaye obuya obwa Nyasaye tari buna ebwachete tonya gochiasa ase ebibe tonya goteba buna tunaishi kwa neema tobwate gosori sana lakini obuya obo nigo bwachete erinde tonya tokorusugwa ase ebibe ebio tonyare togokora eganga yang'u eganga ya Nyasaye. Bono tware gokorera nokwiboriga ine ntwegenete ebibilia eye nonya tokoyesoma ebibilia eye ntoywegenete naende ng'a ntwegenete kera ring'ana rikorwa ase omonwa Nyasaye nonya na ababani aba bayatoeire batotebirie ayagocha are busa ntayegenete gose togosoma busa twasoma busa amang'ana agona koera ntwegenete amang'ana akorwa ase omonwa Kristo na Yesu Kristo oywo ore ensoko y'oborabu bwonsi na amasesenia noyo ime yaye obonda bwonsi bogotoka ase ogoikeranu ng'a ime ya Kristo obonda noo bogotoka naye tokare kweboria egento kende nekene ntomwegenete Nyasaye na omwana oye Yesu amabori tokweboria ng'a nonya tokarega na gosoma ebuku eye iga ntomwegenete ero ntoyegenete. Nyasaye tokonye mbuya mono ase aywo ase amabera Kristo ere omotoria. Amen. Twatabokirie omonene ase chinguru chiao naende togwaka mbuya mono ase chingaki echi mbuya mono gaki ase lesson yago ebwate amang'ana amansu omonene egotosegeta igoro ya obuya bwao na obonene bwao bogendererete gotobeka namba gwani etobegete moyo kiagera gaki bire obuya bwao ntubari totabwenereti kango tobwenerete amakweri lakini otwanchete
utoete obobui wandete guturinda na gutura twasegete riu twegugure buya omonene gaki bono tokonya ase ogokorera aya twanyarire gosoma tokonyera abategereri na abagoturigeria omonene ase bonsi ase bare obuya bwabo nyare koba ase obogima bwabo chingaki chionsi nakwo ogosaba na okwegena gwitu gwetera ase Yesu Kristo motori oito. Amen.